Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan kami channel Poskokom. Ini video kedua ya tentang laptop Toshiba B552. Laptop ini pakaian admin ya, sudah standby 2 tahun nggak pernah dimatiin dan memang terbukti bandel. Kemarin RAM-nya posisi 12 GB, kita sudah upgrade ke 8 GB, ke 16 GB. Jadi 8 plus 8, jadi laptop ini bisa upgrade sampai ke 16 GB. Kemarin isinya kecil ya, 10.600, kita ganti ke 12.800. Kita review sebentar ya. Cukup mudah buat mengupgrade RAM laptop ini, laptop bandel walaupun jadul ya, tapi dia memang bandel dan terbukti sudah 2 tahun kita standby sama admin kita nonstop dan memang bandel. SSD-nya di sini ya, kita pakai R7 dan sudah 2 tahun lebih kita pakai, nggak ada masalah. Jadi untuk mengupgrade laptop ini cukup simple, cukup buka belakang aja ya. Tapi jangan lupa ketika mengupgrade atau buka laptop, melepas RAM, hard disk, harus listrik harus kita lepas, harus dari baterai ini agar tidak terjadi short ya. Ketika lagi apes bahaya, soalnya bisa kena di mesin. Ini nggak bisa kita hidupin di sini ya, soalnya baterainya sudah nggak berfungsi. Kita pasang sekarang posisi 16 GB, PC 12.800, baterai tetap kita pasang aja. Nanti kita pindahkan sebentar, kita lihat apakah sudah bisa terbaca 16 GB. Oke ya, ini ya laptop yang tadi kita upgrade sudah terbaca, memorinya 16 GB, CPU nya Core 5 Gen 3, memori 16 GB, PC nya 1600 MHz. Kita pasang lagi buat admin kita ya. Nanti kita akan bikin tutorial bagaimana menambah layar laptop. Ini kan satu layar, nanti menambah layar laptop menjadi 2 ya, karena kita perlu layarnya agak lebar dan tampilan di laptopnya dan di layar keduanya beda tampilan. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.